kugeza ubu urubuga rwa TikTok ruracyakora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye, ariko ntabwo tuzi neza niba ruri bukomeze kugenda rukora haba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se ahandi hose ku isi hagiye hatandukanye. Ni nyuma y'uko rero muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika habayeho urubanza rw'uko TikTok yahagarara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera yuko bayishinja kuba iri gutata abanyamerika ndetse ngo ikoreshwa na leta y'Ubushinwa mu nyungu z'uko yaba iri gutata abanyamerika cyangwa se leta ya Amerika. Ibyo ngibyo rero byari biskejarinze cyangwa se biteganyijwe yuko kuri iyi tariki 19 2025 mukuru ku kwezi kwa mbere n'ubundi TikTok iri bube yamaze kuba yahagara muri leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko ni wo munsi wa nyuma w'uko urukiko rukuru rw'ikirenga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ruri bwige ibijyanye n'ihagarikwa ry'uru rubuga rwa TikTok. TikTok rero nk'uko mubizi ku ngoma ya Joe Biden muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakunze kumvikana mu matwi y'uko rwose ikorera leta y'Ubushinwa, bityo rero mu gihe itaba yemeye kuba yagurishwa cyangwa se urubuga ruyireberera cyangwa ikigo kiyireberera cyitwa ByteDance kitemeye kuba cyayigurisha, ngo ishobora kuba yahagarikwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo ngibyo rwose murabizi neza cyane. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero hari abagera kuri miliyoni 170 bose bakoresha uru rubuga rwa TikTok. Hariho rero abo byari bitunze benshi cyane bagiye batandukanye, gusa turaza kubabwira mu kiganiro cyacu gikurikiraho urundi rubuga bari kugenda bimukiraho n'ubundi n'urwo mu Bushinwa. TikTok rero ikibona iri tangazo ry'ibyemezo by'urukiko rukuru rw'ikirenga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntago bahise babirespondingaho ndetse bavuze yuko ibyo ngibyo bidafite agaciro. Bavuga yuko babirespondingaho igihe icyo ari cyo cyose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba zimaze kubemeza yuko ndetse zibagaragarije ikizakorwa nyuma yuko ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisaba baba babyanze icyahita gikurikiraho. Rero urubuga rwa TikTok narwo rwatangaje yuko rero mu masaha makeya rushobora kuza kufunga imiryango yarwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi ibyo ngibyo ngo rwose ngo bishobora kugira ingaruka nyinshi cyane, kubera yuko rero TikTok mu gihe yaba ivuye ku gukorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bivuze yuko rero yahita iva no kuri App Store cyangwa ahandi hantu hariho hose wabasha kuba wayibona, kubera yuko yahita hose igenda isibwa, yahita hose isibwa, bityo rero uwayidownloadinga akaba atayibona. Kandi TikTok yanatangaje yuko urufite cyangwa se ufite uru rubuga muri telefoni yiwe igihe icyo ari cyo cyose rwahagarara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse rukanasibwa no muri App Store, naho uri hose rwahita ruhagarara byako kanya no muri telefoni yawe. Hari benshi rero bari batunzwe n'uru rubuga haba muri Afurika ndetse n'ahandi hantu henshi hagiye hatandukanye, gusa ntago aya makuru twayihererana, reka tuyakubwire kugira ngo nuza kubona bidahagaze utaza kuvuga ngo burya ibinyamakuru birabeshya, kubera ko haba igihe n'ibindi binyamakuru bikomeye hano mu Rwanda byose byanditse kuri ibi ngibi. Igihe rero cyanditse kiravuga kiti ko rugiye guhagarara n'ibindi binyamakuru, ariko reka tukubwire aya makuru yizewe. Nuko uru rubuga rwa TikTok rwaba rwagombye guhagarara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri iyi tariki ya 19, ariko Donald J. Trump ugiye kurahirira kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo ari kumvikana avuga ko uru rubuga rwaba rwahagarara, ahubwo we ari kwemeza yuko urubuga hari ukundi kuntu byagenda rugakomeza gukorera hariya mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu bihe rero byashize ejo bundi rwose muri iki cyumweru, Donald Trump aheruka kuvugana na mugenzi we Xi Jinping, uwo nguwo ni perezida w'Ubushinwa, bavugana ibibazo by'imikorere ndetse n'imikoranire, gusa baje kwemeza yuko bavuga ko uru rubuga rwa TikTok narwo baruvuzeho, gusa Donald Trump ntabwo yigize atangaza ibyo baruvuzeho, ariko gusa yaje kuba yabivugaho. Rero yabivugaho, ariko ntabwo Donald Trump yahise abitangaza. Rero bigaragara yuko hari icyizere gikomeye cyane ko uru rubuga rushobora gukomeza gukoresha App Store ndetse bakakomeza no gushyiraho ibintu bigiye bitandukanye, ukazasanga no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo uru rubuga rufunzwe. N'aya makuru rero ari kugenda astritinga, turaza kukugezaho mu kiganiro cya kabiri n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye byahagaritse uru rubuga rwa TikTok ku isi hose, haba muri Afurika ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye. Iyi ni Wasam TV Show, ugira ibintu.